Selamat datang di channel Wong Tani. Pada kesempatan kali ini saya akan memperlihatkan anak burung hantu ya. Ini kasihan sekali ya, karena pas kemarin ada banyak angin ya, angin dengan kecepatan yang cukup besar ya. Kandang-kandang yang ada di lahan persawahan itu pada roboh. Akhirnya ya inilah ada salah satu kandang yang ternyata ada penghuninya ya, yaitu ada 4 sebenarnya, ada 4 ekor anak burung hantu ya. Namun yang satu ternyata pas rumahnya roboh yang di areal persawahan ya, yang satu meninggal ya atau mati ya, dan yang ini satunya, yang ini itu kakinya posisinya patah ya, karena tertimpa oleh ya, ini sudah itu ya, Anda bisa melihat kakinya patah tertimpa oleh kayu ya, yang menopang kandang yang di sawah ya. Ya ini ada, jadi yang tinggal tersisa ya satu kandang ya, yang ternyata ada penghuninya itu ada 4, satu meninggal atau mati, yang 3 masih hidup ya. Ya yang untuk kandang-kandang yang lainnya juga ada ya, namun baru bertelur ya, jadi telurnya juga semuanya pecah, jadi nggak bisa di ini ya, dimanfaatkan atau diitukan lagi ya. Ini untuk burung hantu ya. Ya ini juga sangat efektif ya buat buat ini apa namanya, pembasmi hama tikus ya. Ini paling efektif ya untuk burung jenis ini ya. Ya ini masih anakan ya, anakan burung hantu. Ya mungkin itu saja ya vlog dari Wong Tani. Jangan lupa untuk subscribe channel Wong Tani ya, untuk terus mendapatkan video-video terbaru dari Wong Tani ya. Terima kasih karena Anda telah menonton saluran Wong Tani.